pasal tha hual za sela then sari na ziak tu mon te khiang te heti mek lai hian suai pui pasal tharin rol ni thin thanglu le chung te po mual zol khuwa chu an thleng towa mual zol lal mangvunga chuan e khai suai pui pasal tha chiang fakin min hrila thang ti pa chuan thanglu chumel run maya thanglu chuan suai pui khuwa thantlang pasal tha te che tho dan zong te chu soin chuta mangvunga chuan zare pathi na hi athlon hau lawang le tial thom tuna hian ka pasal tha ten ko kim takin kalal in hiron dai ro se tin tlang au pa chu tir ngala chuta soizom lein thanglua ka khuale tuya I hi me naktuk lama inin tur hi natlangin kan sanga soi pui khuwa so kan nuai zui don ani engtika ma ading le to ngai lowang tinin ro saku kuk maya molzol pasal tha ten lalinan dailu chuan lalmang vunga chuan ole ka pasal tha teu arem lai lai khan thut mun han rem ula hei suai pui lal chuan katlang wal te kolin lal tuala nge ka pasal tha in ai na pha pui zare pachu thantlang pasal thalaka mual pho takin atluwa hetiang hun hi engtika nge lo thlenang tin kalo ngai tu fo thina tuna hian thantlang mi le sa kan kolte hi anbeng thriata thantlang khoming kan lam hi athiang hau lo ani ka pasal tha chun chira kai hruaina hnuaya suai pui khuwa chu in pananga so suai pui khuwa so ading le to tura ni lo zamna le hlau nai naman phak lo ka pasal tha teu thantlang pasal tha te lukim khain ka khuwa hi in ron lut le don nia war triana chuak turin in buat sai ula in du chuan tlangwal po hruai ula keini aya khote zok mani se phim khurna kha hlo hau suang cheu soidu nei no mem tin pasal tha te chu han en kuldan dana pasal tha chun chira chuan lalpa zare pathi na hian ami de dana dang zar mai kati thantlang khomi le sa te kan kol hi an lu lak vek mai kana pe a han ti vei luka zapula chuan lo changin chuna chutin tong kan chak chuak ngot ngai lo ve zare pakazong akuang lo nor hi atinama ma thina ni chuti ruale ro chuan athi na hian kan thinlung chu adeng na theu chuan karinga pilra la tangin kan chetla te po min thli reng ma na le eng ang fakawa mi chak le huisen nge nia chuti tak maya kan thian pa lo tu dol thei tu chu kan hriat chian masak nge hi atu lani lalpa ke ka ngai dana chuan thantlang mi le sa kan kol tlem te te hi antluk lum ma ngeya zalen na dar kan khon ri khi atulin ka hria muang le mong kan hun lai hian kan chiat na du tu te hi khoilama tangin nge an ron lan don ti kan hrelowa engpo ni se thantlang pasal thain kan pasal thalu alak na hian top san mai lovin ke ni ai khote zok le tlu chemek te so an ral rai thlengin kan be niang chu anti vele luka chuta lal chuan animo ka pasal tha za pula thu soi khan kan bengalu vek tura ngaila thantlang khomi le sa kan kolte chunga hian engtia ro rel na kal pui nge indu le tin pasal tha te chu han zot lea pasal tha polaya chuan lalpa kumkha le chen anma ni ngai ven turin ikhuwa hi aron dai to lova tuna taka mei khup zonga tong ka chak chuangot mai chu ke ka du dana ni hau lawani tina vai bel chu han pak khutal tala pasal tha thera kunga po chun ron soi vein lai soi kha ka tom puye kan salman te hi an tha am takin lo chor thin po ni la choko puar chu kan pe vereng tholom le ke zong tu na la hian suai pui khuwa chu pan ka du ni alo ti ve le khau thunga
heti mek lai hian suai pui lalin chunga ve thung chuan lalpa chuan hei le mual zol ne na kanin ri na saphai tha ruam lama son khan pakhat chia a oma tuna hian mual zol ko pasal tha te hi kan bara khai atulin ka sia anin rin ma hawa kan nor tom the ni chuan kan lam hoi hian letan chuangam to don hau lawani eng tiang malak chi nge niang le tina pasal tha te chu alo ron ve mek boka bok tai chuan lalpa zanin lala hian chuakila anin rin ma kan va hnai ma sakhi afu berin karing itlangwal tele silai tle mazong kamamo dona chung kan mamo te chu min si chua thengem ahan ti chuan lalpa chuan theitu kele kain nga na le ka khuale tui him na du tu laka hian eng ma ui ka nei lo ve pu chu vel nangin kan khuwa chengrang kan kol te hi han khom la thantlang pasal tha te hian an du danin mala ro se tin thu chu han pe nga la suai pui tlangwal enge mozat launa pian pui ve hau lo te chuan bok tai ten hung chu an zui ve don ta chuta zaliana chuan hual za sela chu han bek borsar sarin uhual kan khothir deng so kapa hian chan chin min hril fo thina kan khua lo pem ha chuan pasal tharova takle poisak nei tle tak chuti ruala padam takle kom nuam takani na so mi ngai nat po a hlo viau maya kapa soidan khan tui thum kho chu kanin ka ria ahan ti chuan hual za sela chuan ani mo kalola bel chiang hleinem hote an ru ni vadai lu teang tin kal chun rual ngala chuta ngul thanga terunan han dai chuan ngul thanga chuan an ru na lo loi te chu alo hreve hle maya hual za sela mel wang pa chuan wala ikianga chengrang choi tura min du thu i soinge karinge zalian tuna chuan tlangwal tak takini ta ipa mi zia po ipok fu hle done kalo bel chiang fo thin chea zui tur dik tak i zui ti kha i thin lungin vong tlat ro se tin anu puilam chu han hoi nga la hei pasal than hung ka zui ngai tlat mai ka kol chem le ka chengrang kha wa choi chuak te ahan ti chuan banglai chunga aral thu malo von that reng to chu anu puina ron choi chu sakta ka chuan uluk zet hian hual za sele zaliana chuan an lo ena chuta ngul thanga chuan tui thum lalin ka indan nana min pe ka ni hi ti pa chuan savom hriakin a chengrang chu han thru hliau liawa lungte po leng don don e ka ti muazol pasal tha za pula mel mai po ka mulo na rei ta e min la hre che kang chumo ahan ti sup ta ka chuan hual za sela chuan pangul leile van kok mewin ka ti ma che in khota na kan beina hian thei top kan chua dona nangin min ho thei tur chu alom om hle mai ka ti tuna chuan thla muang huai e tina han nui chuak vara ngul thanga chuan mai thina tuna zet zong thlasik hi kan ma chon tam ta dewa tha te po hi athum don ta e pasal than hung han zui meu hi chuan ami den dan po hi adang zar mai thina khonge karal thuam pham kim nen hian lalin chu i han thong thut tengu miang tin chua chun rual ngala midang ho po chuan rang taka zui ve ngalin lalin an dai lu chuan lalpa chuan ka ho hian ngul thanga chu lo mel vung maya chuta han nui huwa pa hian tui thum pasal tha ngul thanga zep rual ani lo ve ikai hruaina hnuai engkim akal tluang ang ti ka hria heile tui thum pasal tha ral hrat kumtam tak ani na kalo zep sak to chuan ka khotan liau ral thu malek le don ania zalian ipa ne na thu kan lo thlun tawngin ngul thanga ni na hi kan zep char thina tuna chuan a khuale tuite tan ral thu ma choi le don ta ni
lung lam te po aleng do na lom le chakral poi pasal tha kham to na lutan tu hi anung in zui don nia an ti chuan hual za sela chuan e khai le kham to na lutan sak tun lo ti fo kha nangma hi mo nia tin ngai sang ti riat jet chuan ngul thanga chu han thlek vonga chuta an hnung zui tu tur tlangwal te po chuan lal tual churon moi truck in molzol pasal tha te tukzal tura ral thuam pham kim ne na lal tual ron pan kho mek te mela chuan zam na mu tu renga omlo an shroi tu te hi pasal tha thei na sang tak nei te an ni miau maya suai puilalin chunga tlangwal le pasal tha thinlung le rilum hun khat pu thu thap te chuan suai pui kho thir deng satlia an ngai trong kha chuak chu ngai nom ti zet le ngai sang ti riat tak chuan an ngai thadau dau hloma ngul thanga chuan molzol ko pan tur kan nia ngartlang chip kan lon chawanga ngartlang molet liama son kan lu sei pui le zol khuwa zamana lal na khuwa a oma in zanu fa in chal khuwa an ni nge lezol khuwa zan khat kan ria kanga chuta tang chuan sentezel mual kan chuk lenga sentezel mual atangin zan khat le ni khat kan ria le chuan setha mual kan chuang kai lenga chuta tang chuan mual zol khuwa chu kan chuk bi to don ani ti chuan na kia mual kan trum lut lenga na kia mual kan pel chuan mual zol ram wal chin kan dai tak toang mual zol khuwa so kholian le ral rel thiam tak an nia than tlang mi le sa tle ma zong po an la kol nge ti achianga kan du thum hun kan tum thum hun ani angin lungrual takin ma kan son turani tuna chuan in rilu khan huai sen na tam tak pai sela vomtar ang maya bo buan na hian piral kong himin zo tir fo thinani phim kur takin chet kan thonga kan tu khumpo hian mit nei ro se zanri kan kil zo ko chualam kan pan kho mai don nia tia soi zo chuan an ngoi thap maya chuta lalpa churon tong chuakin ka pasal tha teu tluang takin vakal ula lotin na kha in kuta om ti kha hrerengang cheu ti hian kan ro rel chu kan du to kanga kan ra china piang chu kan ram ti thei turin in bua seng cheu ti na thla ta leitum pasal tharal hrat ni thin suai puilal belta suai pui khuwa thir deng anga kho sa zui ta ngul thangan suai pui tlangwal le than tlang mi hrat kho kheng te an kai hruai zet zong suai pui kho mi pui te mak ti chu hlowa ko chuan liam thleng chuan mi pui ho chuan an en dau mai ni ngo pui ti biom tak noya chuan mi sang wal te chuan lau om zia po shemap lovin thom chu an dim lo vio maya achan po an roi tu pa ngul thanga hi an ring tokin keikani in ti chin tha an nia an thin lunga chuan thatho na le tumru na te huai sen na te chu an nei len tir bokani khokar konga zanli ngot an riat nu chuan molzol khoram wal chin chu an dailu ta der maya ngul thanga chuan an tam le an tlem lama hian kanin ngat tur ani lova mi huai sen chuan ku tangkim po hlauna om mia lovin ama chon mai thein ani tuna hian molzol kho chung chu kan pal pheranga anin rin ma hawa hetia chet laki afin thlak nga ye ti hian molzol kho chung chu kan pal thlen huna lalin lam hi ding takin kan pananga molzol lalki keitluka hre chiang anom don lova herase mola molpho taka kasiam to nu khian kalaka hian eng tiang chen nge tong ka chak chu ti hi ka hredu ni tin ma chu hruai ngal zat maya tlani tla don suara chuan molzol khodai chu an thleng ta der mai kongtum zo ngata kalin chung pasal tharual som le pathum zet te chu an phei khai zang vio maya chuti laya an chak lok bungzar hnuai lo thu chol thandai te po chuan khuru der chung chuan an lo mel hrek maya
ma se ngul thanga chuan nel om tak hian e khai ral kan ni lovania in lal betura local mai kan ni e kan man mo dewa min lo hrethiam don nia ti le kalpel churual ngalin mol zolal in chu an panding ta ngala chuta ngul thanga chuan khang hau kha phung muang lawan ni tin han nui chuak huka bol chuak a chuan lo changin pangul eng tinga che thongai tumreng reng chule an ti chuan ngul thanga la chuan chuaka eng ma ruam man lok ka nei lo an lal tong ka chuak ka zirin kan chemayang chu kan thuin hmuchia lo po ni se an lalpa berhi kan hup thei chuan apoi mo ni mo zo lal fanu po mo cha kom na ro e zalian nang puiro hi email te hi a thavei puak maya ilo vei nui hlau chuan kan sukuk zo vek don ania tina han fiam luka chuta le thler puilam han chuan chuan le hual za se la chu ding ta chot mai athil mu wang chuan thinrim na le poisak nei lo na mit meng chu aron chuak ngala adin na sir in lian thatak bula thing e sa lo tunga a mela na thogrim ti ria tak anung zanga hlapna nu ma ser khat nuk chu chiang takina mu theya a hoi herle a chevela tang chuan beidon na lian tak a pai ti po hairual ani lo ama chu fi tangin a cherina doldang ru viau maya chuti lai chuan zoi sup hian sela tunari chuan melpa ngai puta hun ti kha hriang che mi mak ti kan hlo hlau dange ngul thanga na ron ti ta ka chuan hual za sela po chuan ngul thanga churang takina zui ve ta khomi puile tlangwal ral kai thei chin te chuan lo mel hrek hrekin tlangwal pakha chuan chak zet mai hian lalin lam chu panding nal maya chu ngul thanga chuan lo muin e khaya mong vom ban soyang lau la ni kakap lir top done mo chuni tin han nui suka chuta lal tualan thlen chuan ngul thanga chuan mol zol lal in tual ka dai lo na chin po hi kumtam takaliam ta lunglam lam te po aleng done a tia lal in lam chu han hoin lal mang vung ilal in chung dai tla ka min ngaem ahan tivin thaka midang ho po chuan ngul thanga che zia le tong ka chuak chu makti zet hian an lo thira chuta le pasal tha ti hriat zet le lalle upa then khat te chu leika sanga chun ron chuakin lalmang vunga chuan wai kalei mor chuan a hretlat mai che ahan ti ta ka chuan ngul thanga chuan nin tlak pui to ma se tar chia zong kalani love sapui mei chai ngam ngat kalani e kha ipasal tha za puala ni reng chuan ti pain mol zolal ding lama an pasal tha za puala chu thip zet chuan han mela chuta lal chuan leithum pasal tha kalal na khuwa hian engti tura lo kal ngei ni chule leile van ko ka thu kan thlun kha ibo cheta ti na em ni tina lo zot ta khau maya ngul thanga la chuan odam dap le ngai tha chi hau si lo hian ilaka zol ka do na khan I thin lunga mun sang alo chang che kang chumo kan thu thlun sun ma sa tu chu nangma khai ni sin ilal na leilung ron dai hi ka chak nek love khonge I pasal tha ther ku nga hi om tia han zole ta ka chuan lal chuan ka khuale tuya cheng te hi an chin ka hrevek love alo ti let ve sal thunga ngul thanga la chuan yu pa tele imol kil pha te chuan ven le ngai sak an nei sialom khonge than tlang khomi le sa salain kol te chu in da le tina han zot ta khol maya chu thom chuan lalmuala mi puile tlangwal ding khom te chu abara khai hle ni turani an ri hak maya chuta lal chuan than tlang khomi le sa te zong nang ne na inzom na an nei om reng ka hrelo tina lo chang ve thunga ngul thanga la chuan
kalu sei pui te din hun der thongan om hi kaphal lawasin tia hual za sela lam chu han hoin kathin rim na hian in sum thelo chin nei don tlat mai sela itong ka chuak ka nga ke a han ti sapa chuta le hual za sela chuan ring leng long hian zadeng keima hual za sela yai na pha pui than tlang wal hian karon zong zel chesin an ti ta ka chuan mi pui kara tang chuan tlangwal dol dang tak hian hual za sela churon panin a kianga ron thlen chuan sela tile abianga mi tuiluang chu dan zo rual ani talo chuta chongzi ka fanu an mani kai hruai tu an pasal tha fanu zabeli chu ron trap chuak homin usel keima chongzi ka fanu zabeli aron ti ve ta ka chuan hual za sela chu nunglama chuan in her vatin nula dol dang zet maile na thokrim ti hriat ngoi chu han enin akea akol bun te chu chik zet mai chuan han ena chuta rum zet chuan ron hoi chuakin khoya nge kanu le pa hin om han ti chuan zabeli chuan lo changin anni chu kongon kal that thei to lo wangin molzol pasal tha te kuta hian an thlu to ni han ti chia chule tre tur chung chuan lalkai train lama chuan dok chhota zok maya ama nai ber tu zapula chuan hual za sela ngong chu chok mok tumin alo vai tharok maya sela la churang zet chuan kunin lalle ka pui chu alum hian alum thleng chowa chuti pa chuan zapula khela chuan han tlo zotin zapula chu leichara chuan atla hlom top maya chuta hual za sela chuan mangvunga chu han bo le ngal rokin a hroka chuan a rek ta chop mai le lalnu le fanu po churang takaron tlan chuakin za ngai pasal tha tia trap pur chungin hual za sela ban chu an lo chela chuti lai chuan englai ma hual za sela hlat ngai lo tu ai dula mo khai le phoku nga te chuan arang zet hian lalei ka chu anon chuang chuak ve ngala chuta hual za sela chuan khoya nge than tlang khomi le sa dang te hin om tina han zot non le ngata molzo lal chuan thok hok pa hian alu chu thing nu maya chuta mi pui kara tang chuan kanom lo hlana kan lal tu la boine lo siam ngot mai hi thi na ni sin tia mi pui ho churon nek kiangin pasal thamel pu pakhathi aron chuak hlol maya chuta ngul thanga chu pa lo kalna lai taka chuan lo dingin therkung at so du su tia amalo ma chon tu chu therkung a chuan a hre chiang ngang mai mol pho takalo siam to tu tuithum pasal tharal hrat ngul thanga chu alo la thei ngil hau lawani therkunga kalai po chu ding chotin ekhai ngul thang kanin tong le ta ni mo tuna chuan kan kholei lunga niekin hut chia mek ti kha hrengang che ti pa chuan tlangwal ho chu han mit mei zawa chuta ngul thanga chuan therkung inun ka zu laya kan hne nei thu soi kha ila hriang chumo tuna chuan in kholei lunga nge kan hne karon hut chia ta chu ni ya eng tiang che tho ngai tum chu le tina kol chem chu han hum ko ngal wa maya therkung ala chuan kan lal khi chu ola kanin ma chon don nia an ti chuan hual za sela po chu lo tongin khalaya ui ang maya rak lo khan in lalpa hi ron chan chu han tum ta che nge nia ka kol chem ti sadu tak nen hian kan soi fel jok don le tia ai mo ka lam chu han hoin lal chung kwa te chu in kuta ka da e tin lal tu la chu na chuk thlang ha la chu ti line zapula in so silong tho thal hei theilo chu thing khon rin chan chuan alo thu thluang duai maya sela la chuan tim na nei ei lo hian kalpa chuan zapula beka chuan a chem phong in han chung ngek maya zapula chu le a chuan thlungal nokin hual za sela chuan yai na pha pui chanang hi idu ve ni mo
tin ther ku nga chu pan le nga la a thin rim na chu ain sum zo to ngang lawani chuta hual za se la chuan pangul kha chu minlo kian mai ta che a han ti chuan zaliana po lo in rol vein keima le tinaron pen chuak ve nga zata chuti line chualo mala chuan khonge phatsan tu ten om suai pui laurin om lo san tu thang lua hi om chule aron ti ve le khau maya mi pui phun mur kara tang chuan thang lua churon tong chuakin nawa khatin ka ming hi ilamang mo kalau kale aron ti ta ka chuan pasal tha bok tai chuan khonge phatsan tu ten om chu keima hen kan ma chhona nge alo ti ve le ta ka chuan lal chu lo in rolin du tok teu pasal tha teu du tok ro aron ti vin thak ta ka chuan ngul thanga chuan lo changin lalmang vung than tlang mi le sa te le suai pui kho phat san tu hi kan du ber chu ni at so lek suang che ikianga ding te khan thi sen chuan hre don hau lo che nia a han ti chuan aidula chuan lal ngong chu han nor zui ngal laka chuta lal chuan vala khatin lal thi sen kain tok ngai lo ania a han ti chuan aidula la chuan a phong chel tu laka om dan moi hriat lo chuan lal thi sen kai hi ka kol chem hian a hre ve hau lo ani a lo ti ve sak thunga chuta lal chuan na vale ivun kha kalip nge yang le an ti le sak taga chuan mo khai chulo tong vein ekhaya a phong chel tu kan ni ti hi I hai ta ni mo tin lalfanu chu han kai pharlop maya lalfanu la chulo tre turin khur zoi chung hian ka du lo min thlaro tinarak tanok nok maya mo khai la chuan khang lang che chuana tal hlek lo mai te kan thu thuin in om don khop mai a han ti ta ka chuan lalpa chuan ka fanu kha thla rang ro aron ti vele khura chuta hual za sela chuan lal hne na chuan than tlang khomi le sa in kol te chu tuna hian I chua don nge don lo tina han zot non le ngat maya lalfanu chuan rang takalo changin kapa chua vek ro anni that chelutuk le mihring pot ling lo mel kha kamhu pei to lo ve alo tikher chuan hual za sela thinlung chu a khei ta zak mai le an lalfanu chu rang takapan nain abana chun na zet mai hian han pot ta le lalfanu la chu alo lul na samaya hual za sela maya chil han cha thot pa chuan ram huai pa tina ham ta buan maya hual za sela chuan mai che chuana a tunge moi chun le tin lalin chung lama chuan nor lut tarok maya lalfanu la chu tre tuarin tran pui tu tur avin a au ta vak maya ole hemi chen chu laklo deuh maya kan ti to pangai le tatlat maya voin chu zinga tangin karen kan nei lo ni leng thap maya engma ati thei ta lo ni ngai thla tu te hriat thiam na kan nge na naktuk zana sei to kada kan tum don nia hun man nuam vek ule